dobra, domyślacie się chyba, że za każdym razem ja muszę wychodzić i ustawiać gdzieś kamerę na statywie, więc już starczy kręcenia z zewnątrz. Jedziemy na załadunek. Tutaj też Wam się musi podobać. Wam tylko pokażę, że ja tradycyjnie pakowując się do auta mam tu wielki bałagan. Oj, się na bałaganu za bardzo nie widać, ale on tam jest. Dobra, jest teraz już wszystko ok. Tu włączone. 9:36, pojedziemy do Opola. Ładunek, co się kiedyś odwołał przez wężkę, jest znowu. Natomiast jest nowe zezwolenie. Zobaczycie tej trasy. Nietypowo gabarytowa trasa. Można na wprost? Można. Ale po co, jak można dookoła? Jedziemy. Żegnamy się z bazą. Wrócimy. Nie wiadomo, że nie na święta. To by było fajnie w sumie, gdyby takie zlecenia teraz podpadały. Jedno za drugim, że auto by zostawało sobie w trasie. Ja bym zjechała na święta. Tak sobie zamawiam. Jeżeli gdzieś kogoś jakoś spowolniłam na jakimś skrzyżowaniu albo przed rondem, na rondo wjechałam, z dwóch pasów jechałam przez rondo środkiem, dwoma pasami, to bardzo przepraszam, to nie moje ego, to rozmiary tej ciężarówki, mam na to zezwolenie. Mam zezwolenie, więc tak sobie na pusto mogę jeździć. Zestaw jest szerszy od standardowej ciężarówki. Zestaw jest znacząco dłuższy od standardowej ciężarówki i co jest najważniejsze, naczepa przy skręcaniu bardzo zachodzi, ma skręt na osie, bardzo mocno zachodzi, co oznacza, że jakbym sobie jechała tylko jednym pasem ronda, to po prostu naczepa ustawia mi się po skosie, no i żebym jak chciała, to i tak po prostu jadę dwoma pasami, bo tak po prostu działa ta naczepa i ze względów bezpieczeństwa to ja nie chcę nikogo zabrać. Na pewno widzieliście takie nagrania raz na jakiś czas na socjalach, jak ciężarówka gdzieś tam w ciasnym miejscu skręca. No i samą końcówką naczepa zabiera jakąś tam osobówkę i ciągnie za sobą. No więc właśnie, taka zwykła ciężarówka jak w miejscu skręca tak na ostro, to właśnie to sam tył trochę zachodzi, tak jakby się obraca. Natomiast moja ciężarówka i naczepa na skrętnych osiach robi to po prostu 100 razy bardziej. I te koguty to też są uzasadnione, one też są na prawie. To nie jest tak, że jak jestem pusto, na pusto to nie ma kogutów, bo to też nawet sami kierowcy zawodowi dosyć często oburzają, że jak jadę na pusto, to po co mi ten kogut z tyłu na naczepie, bo razi w oczy. No po to, że naczepa jest szersza i po to, że zestaw jest dłuższy. Więc tak trzeba. Jest czwartek, a ja wyjeżdżam w trasę. Dawniej by mi to nie przeszkadzało, ale teraz na weekend w trasie, niby już wieki nie byłam na weekend w trasie, się trochę przyzwyczaiłam do domu. Tak mi dziwnie wyjeżdżać, szczerze powiedziawszy. No nic, przestawię się zaraz na tryb roboczy i będzie dobrze, już nie będzie szkoda. Takie przypomnienie, jak jeździcie osobówką i chcecie przez bramki szybko i żeby nie było korków, to AutoPay. Ściągnijcie sobie aplikację, czy jak macie BankPay'a, to też sobie możecie aktywować. Natomiast jeżeli chodzi o ciężarówkę, jeżeli macie EWE od Eurowag, to tam też można aktywować właśnie opłatę na autostradę A4 Kraków-Katowice. Mega fajne, bo nie trzeba takich kwitków zbierać, nie trzeba karty szukać, tylko po prostu tak jak dawniej na Wietolu, że się podjeżdżało pod bramki, otwierało się i jechały dalej, więc polecam. Powiedzcie swojemu dyspozytorowi, szefowi, albo sami sobie aktywujcie, jeżeli to Wietem zarządzacie, bo tak jest.
Daj ładnie. Słuchaj, muszę coś zrobić z tego serca. Mogę? Będziesz nawet w filmie. Nie wierzą mi nawet, kurczę, koledzy, że siebie spotkałem. Ja mam w filmie kolegę, który ma masę różnych rzeczy z tego. No dobra, idziemy patrzeć. Eurowag nie ma bardzo dużo stacji przy autostradach, takich dosłownie na autostradach, ale trochę ma. Zawsze z tego cieszę, bo Volkswagen to tak średnio gdzieś tam zjeżdżać. Dobra, tylko chcę tabliczki zostawić i w sumie statyw. Nic nikomu nie mówcie, ale to jest McDonald's, a powiem wam szczerze, że nie wiem, czy się oprę. Trzymajcie kciuki, żebym się uparła. Żebym parła i nie kupiła McDonalda. Trzymajcie kciuki. Trzymajcie kciuki. Nic mi nie mówcie, bo ja nie wiedziałam, żebyście trzymali kciuki. Trzymaliście? Of course! No, teraz ja muszę jeść frytki. Na szczęście frytki się nie liczą. Ja tu teraz wyjadę. To w Polsce jak w Niemczech przy tych głównych autostradach. Jeszcze majonez. No to teraz już prosto do sypialni. Przejechałam tachą 5 minut. No już powiem wam szczerze, że jestem zmęczona. Dzisiaj jeszcze z targów z Warszawy jechałam. Rzeszów. Troszkę dużo. Już wolałam przejechać 5 minut, to się nic nie dzieje. Patrzcie tu, ja w ciężarówce mam jedwabną poszewkę na poduszkę. Tak jest lepiej dla skóry, dla włosów. Generalnie od momentu jeszcze jak jeździłam na gabarytach i któregoś razu byłam tak zmordowana, jeszcze jak śmigła woziłam, po nocce, że jak się położyłam rano spać, spałam przez kilka godzin, a ja jakoś w tamtym czasie zawsze lubiłam sypiać na brzuchu. No więc jak zasnęłam w takiej pozycji, wiecie, na boku, na policzku i jakoś prześcieradło się zagięło. I miałam taką szramę, jakoś tak chyba, tak przez czoło, przez oko w ogóle, jakby miała bliznę i ta szrama mi przez cały dzień została na twarzy. Dopiero następnego dnia jakoś się wchłonęła i stwierdziłam, może czas już na jakąś taką poszewkę, która nie będzie mieć właśnie na jakąś lepszą pościel, w skrócie. No i od tej porze śpię właśnie na jedwabnej i one są strasznie drogie, ale są też strasznie trwałe. Ja tą mam chyba 3. albo 4. rok już. No, mam 2 na zmianę, bo mam jedną pościel białą, a drugą mam granatową, więc mam 2, one sobie rotują w praniu, ale generalnie polecam. Dzień dobry, prezentuję mój nowy kombinezon roboczy Carhartt. Amerykańsko. Fajny jest bardzo w gotyku, jeszcze go nie prałam. Jak zamawiałam, bo ja już go dawno zamówiłam, tylko jakoś mi go zawsze było szkoda, bo jest taki ładny, czarny. Bardzo fajny jest. Ja go zamówiłam tak naprawdę z myślą o tym, żeby to był taki targowy kombinezon, taki wiecie, elegancki. Ale stwierdziłam, że może jednak za bardzo roboczy. No i w każdym razie szkoda mi go było używać, no ale dzisiaj użyję i dzisiaj go pierwszy raz zabrudzę łańcuchami. Palimy maszynę, jedziemy.
Neve Pro po lewej stronie, a ich kolory ładne, pięknie. Tutaj też stoi jeden zestaw. No, takie bazy to ja zazdroszczę. Ale ładne, wszystkie ładne kolory, patrzcie, nietypowe w kolorach firmy. Szara, paski takie oczojebne, zajebiste. Nie będzie gdzieś telewizji. A, no to... Tylko uwaga, pirat. Nie. Znaczy, kasku nie zdjąłem na końcu do końca nagrania. Don't look down. Dobrze, no więc wszystko jest już przygotowane. Powiem wam szczerze, że pasowałoby coś zjeść, ale tak w sumie to mi się też nic nie chce robić. Fajne parówki. Ale kawę? Właściwie mam trochę kawy umielonej. Nie będzie świeżo mielona dziś. No dobra, jest załadowane. Nawet w sumie nic nie zobaczyliście za bardzo ze spinania, bo raz, jak już zauważyliście, to was mam ładunków nie mogę pokazywać, bo cały czas takich klientów mam, że mówią po prostu, żeby nie pokazywać ich ładunków. Z czego to wynika? No głównie z tego, że to są bardzo nowoczesne rzeczy. Jest kilka firm, a jak wiadomo, że w takim świecie żyjemy, że jest duża konkurencja. Nikt nie chce po prostu pokazywać co, gdzie, jak produkuje, jak pakuje, jak transportuję i tak dalej, więc no więc po prostu nie mogę pokazywać ładunku. No ale też w ogóle ładujemy się tutaj też dużą ekipą z tagów, więc fajnie. Wszystkie chłopaki, z którymi dawniej jeździłam, więc jest raźniej. No i to jest też taki plus ładowania się w kupie, że jak jest dużo aut, jest dużo kierowców i to kilku kierowców ładuje jedno auto, to wtedy średnio przypada jeden łańcuch na głowę. No więc ja poszłam, to mi się, ładowaliśmy kolegi auto, zapięłam jeden łańcuch, no i jak wszyscy przyszli do mojego auta, to też zapięłam tylko jeden łańcuch, więc dzisiaj to taki lajtowy ten załadunek strasznie. Poszło raz, dwa i to tak człowiek nawet nie wie, kiedy to poszło. Więc spokojna też kwestia tego właśnie, że już ani nie trzeba było najazdów nigdzie chować, ani nic spinać, więc teraz to mi tylko jeszcze zostało uprzątnąć balkon, no i w sumie po robocie. Więc fajnie, ale mam jeszcze dwie kwestie do załatwienia. Mianowicie Webasto mi przestało działać. Włączam i ono się wyłącza, więc już zadzwoniłam do Volvo, no i z plusów to właśnie taki, jak się ma złoty pakiet serwisowy, no to się dzwoni, no i się ma zrobione, więc gdzieś tam do kilku godzin będzie ekipa z Volvo Trucks z serwisu pod Opolem z Dąbrowy. No i zrobią mi to Webasto, bo szykuje się weekend w trasie, jest zimno, więc wiadomo, że bez tego się nie da przeżyć. No i tak jeszcze teraz patrzę na mapę, jeszcze nie mam zezwolenia, pewnie gdzieś później piloci przywiozą, ale już tak się domyślam mniej więcej o co chodzi, już wam pokazuję jaka to jest dzisiaj geografia. A z Webastem to jest taki objaw właśnie, że włączam, widzicie? I się wyłącza. No ale będzie dzisiaj zrobione. No a sytuacja właśnie wygląda mniej więcej o tak, że my zamiast jechać tak, to będziemy jechać trochę inaczej. Mianowicie tutaj Gliwice do A1. To jest jak coś TomTom Go Navigation.
Aplikacja dla ciężarówek. Rok kosztuje plus minus 200 zł. Oj, nie ma press, jest tylko... Dobra. I ona działa tak samo praktycznie jak ta, więc na tej bardziej jeżdżę, ale na tej sobie dużo operuję, a czasami jak gdzieś tam na szybko wpadam, to na tej też jeżdżę. Więc czekajcie, gdzie ja chciałam. A1, tu jest A1, nie? Więc tutaj sobie zaznaczymy punkt. To jest też oczywiście we wszystkich językach. No, widzisz, że się to nie opłaca i wtedy jedziemy tak na Łódź. To A2. No i dalej źle zrobiłam. Tak. Dobrze. No i takie coś. I to normalny człowiek by powiedział, dobra, to już pojedziemy tędy, ale nie pojedziemy tędy, bo musimy zjechać na tą granicę. Więc już sobie tutaj zaznaczam jeszcze do tego Zgorzelec. No i dokładnie wychodzi nam to. Tylko że tu jest trójką prowadzi, a my mamy, proszę Państwa, jechać nie trójką, a 8. Czyli tędy tutaj zjechać. Tylko nie wiem właśnie, którędy, ale chyba tylko 5 z Poznania, nie? Tutaj co to jest? A, czyli tą 8 tutaj. No dobrze. Czyli tak, a to usuwamy. Tylko sobie tutaj zaznaczamy. Z 8. Ta nawigacja działa tak, że ona ustawia, jak zaznaczam kilka punktów, to optymalną trasę, ale oczywiście można też sobie zaznaczyć kolejność. Wtedy tam się wchodzi i ustawia kolejność punktów i wtedy ta kolejność jest taka, jak my chcemy. No więc generalnie to mamy takie coś dzisiaj. Chodzi o to, że właśnie gdzieś tutaj przed Wrocławiem jest zwężka, którą składają, rozkładają. Teraz jest znowu złożona, więc tutaj ona widzi wiadukt gdzieś niski. On jest oznaczony na autostradzie jako niski, jako 3,90. Dlatego ta nawigacja nie puszcza tędy. A tam oczywiście przechodzi, no ale jest takie głupie oznaczenie na drodze, więc też nawigacja nie prowadzi tędy. Ale także tutaj idziemy normalnie, prosto. Natomiast tu mamy takie coś. Czyli ile? 1000 km niecałe. Trzeba będzie tankować. No i mamy serwis. Zobaczymy, co nam tu wyjdzie. Ale będzie ciepło ostatecznie, mam nadzieję. Zrobimy, że będzie ciepło, tak. No widzisz. No to wymienimy. A, okej. Nie ma komunikacji z tym, nie? Mhm. No nic, w każdym razie chodzi o to, że raz, że zrobiliśmy update, czyli aktualizację. Ona mi wyskoczyła ostatnio, ale nie miałam czasu robić i widzicie, coś tam się zwiesiło, ale to już generalnie działa. Jeszcze ten moduł wymieniamy i będzie ok. Także się mega cieszę, bo w ciągu godziny jest awaria usunięta. To jest zestaw, co teraz potarga 115 ton. Takich awarie są nieuniknione, ale tylko takich awarii, takiego szybkiego serwisu, to ja sobie życzę. I Wam też. I to jest dobra oznaka. No i teraz to ja się mogę rozebrać, pójść do DB Pro na kawę i jeszcze musimy, wiecie co zrobić? Pojechać do Media Expert albo czegoś takiego i kupić kartę, bo ja wzięłam aparat w tą trasę i się okazało, że miałam tyle kart pamięci, żadnej nie znalazłam. Znalazłam małe micro SD, ale jak włożyłam do adapterów, to aparat ich nie czyta. Albo błąd, albo nie widzi, więc muszę po prostu nową kartę. Jak będzie przez weekend, może zrobię jakieś ładne zdjęcia Volvega. Jak jeździłam dawniej w tagach, tyle zdjęć robiłam aparatem, pięknych, nocnych, a swoim zestawem się już nie chce. No co to ma być? Szefowa się wkurzyła. Myślałam, że ten kombinezon obrudzę nie wiadomo jak, ale powiem Wam szczerze, po pierwszym załadunku czyściutki, a mało tego, był trochę brudny z łańcuchów, ale jakoś się wyczyścił sam, więc podoba mi się. Bardzo fajny materiał. Ja myślę, że on teraz jest taki aż jakby zamszowy, mega milusieńki, ale ja myślę, że on po praniu będzie taki już twardy, bo to raczej jest taka tkanina robocza. Z czego ona jest w ogóle? Ciekawości. Mi to wygląda na jakąś taką bawełnę. Jest delikatnie elastyczny. Bombul, to co to według jest? Dobra, 98% bawełna, bo tutaj mam metkę, widzicie?
98% bawełna i 2 elastan, bez dodatków. Prać i suszyć na lewej stronie z podobnymi kolorami. Prać w pralce w zimnej wodzie, nie stosować wybielacza, suszyć w letniej suszarce, prasować ciepłym żelazkiem. Nie czyścić chemicznie. No dobra. Tak mi się właśnie te rzeczy Carhartta kojarzą, jako takie właśnie surowe, bawełniane. Tyle go nie nosiłam, bo mi go szkoda było, ale to już jest moment, żeby go nosić. Pewnie jakby był troszeczkę dłuższy w tułowiu, to by był wygodniejszy dla mnie do schylania się, ale wcale nie ma źle. A dzięki temu ładnie też wygląda, to dla mnie też ważne, żeby ładnie wyglądać. Po ładnym wyglądaniu to może nie dziś, ale... Oj, jakie ciepełko, wywastko działa! Ale słuchajcie, mamy jeszcze do tworzenia jedną paczkę. Co to według Was jest w tej paczce? Zgadujcie. Taki rozmiar. Kto zgaduje? To już jest coś takiego oczywisnego. Więc po pierwsze jest to pistolet i to jest do Volviego. A to jest po prostu bańka na wodę, bo mi się w tamtej urwał kranik. Spadł mi i mi się urwał i tamten był taki mały, lepszy jest jakieś takie długie. Też nie chciałam w sumie dłużej, bo trzymam tutaj w środku i mi to zawsze dużo miejsca zajmuje, więc mam zamówiony jeszcze jeden, bo wiadomo, że 10 litrów wody, bo to jest 10, jest za mało w trasie, więc będę mieć jeden taki właśnie w aucie, żeby mieć pod ręką, a na balkonie sobie będę trzymać trochę większy zapas wody, bo to też wiadomo właśnie, że na gabarytach trzeba mieć jeszcze więcej tej wody. A co do usterki Weebasta, no to widzieliście, że został wymieniony ten moduł z przodu i aktualizacja oprogramowania i wszystko pięknie hula, więc fajnie. Wszystko udało się załatwić w ciągu godziny, odkąd zadzwoniłam, także fajnie. Wyjechałam z hali, tyle co zdążyłam kabinę posprzątać i przyjechał mechanik, więc mega fajnie, że tak szybko to poszło. Teraz mogę jechać dalej spokojnie w trasę i mieć ciepełko w kabinie. Pamiętacie to przejście? Czy nie? Ciekawe, czy pamiętacie? Wszystko wiecie. Gdzie jesteśmy teraz? Ha! Tu Volvi zawsze stał, pamiętacie? Jak już jestem w okolicy, to jak nie wpaść na kawę? Ja pierdzielę. Ty, jeszcze rękę mam mokrą. Jak zwykle, jesteś. Powiedz, Alex, po co ty kanał założyłeś na YouTubie? Zostawimy Kanał na YouTubie? No. W sumie to, żeby nie stracić pasji do ciężarówek. Tak naprawdę, tak poważnie mówiąc, no to kanał na YouTubie jest po to, żeby pokazywać, że nasza branża jest bardzo ciężka, ale też bardzo satysfakcjonująca, szczególnie dla osób, które w niej pracują i chciałyby robić coś więcej na co dzień niż tylko na przykład prowadzić ciężarówkę albo prowadzić działalność gospodarczą. No i tak na razie chyba gdzieś udaje mi się wśród moich kolegów odzyskać taką iskierkę, że tak powiem, do tego świata ciężkiego transportu i tuningu, że jednak jak to mawia taka piosenka, że będzie lepiej. No więc też trzymam za to kciuki, bo jest jak jest aktualnie, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. No musi być dobrze w ogóle, co ja gadam. Jest rok 2024, tak. Listopad. Zobaczymy za pół roku. Nie, no nie wiadomo kiedy, ale mam nadzieję, że... Za rok. No ja wiem, że wszystko się kręci wkoło pieniędzy, ale wierzcie mi, że jednak nie wszystko. Czasem można coś załatwić bez pieniędzy. Kiedyś to było tak, że za 20 zł nic się człowiek nie dał rady załatwić, ale za flaszkę... A do tej pory tak jest. Tak, już wszystko szło załatwić. A powiedz mi teraz, gdzie się tuninguje auta? Kto jest najlepiej tuninguje w Polsce auta? No jak to kto? No kurde, moi znajomi, no jak? No ale kto to jest? No Damian Pawlaczyk, firma JJ Truck Styling. Jak chodzi o wnętrza, no to Kamil Waliczek, WTC i co? No i tak, no jest jeszcze kilku tunerów. Baca Taf Arta pozdrawiamy. Tak, chłopak maluje fajnie ciężarówki. Tam z nadmorza? Tak, bliżej z nadmorza. I później w dół, no to jest jeszcze Niki For Design, on co prawda już będzie kończył, ale i tak gdzieś wierzę w niego, że będzie dalej tuningował ciężarówki, także no dzieje się w naszym świecie tuningu. Fajne rzeczy się dzieją, mimo tych ciężkich czasów. To jest chyba drogie, co? Nie, w którymś odcinku razem ze znajomym i z klientem, który stuningował tyle, co odebrał nową ciężarówkę z tuningu, powiedział, że on płaci pasją i tak w sumie, no. To się spłaca. Tak,
To Człowiek jest, ma energię, tak? tak, to jest wymienianie pieniędzy na tuning. My to tak nazywamy, że możesz wymienić hajs na tuning. Okej. No dobra. Kto będzie w kolejnym odcinku? O, teraz jest super odcinek. Teraz w sobotę, mam nadzieję, że zdążę go obrobić i zmontować, bo u mnie najbardziej czasochłonnym procesem jest montaż jednak. Będzie super gość. Zresztą każdy mój dotychczasowy gość był nietuzinkowy i niespotykany, a teraz będzie Piotr, którego również serdecznie pozdrawiam, z bardzo fajną historią, z pięknym taborem i jest jednym z takich czołowych przewoźników w Polsce, który naprawdę też dba nie tyle co o jedno auto i ma jedną perełkę, tylko ma każde auto gdzieś zrobione i bardzo wielkie serce w to wkładają, także... No to tutaj na dole jest link w opisie. Dziękuję, to taka reklama. A Make czekaj, my to musimy Trucks jakieś... Better. Co się kryje za tą nazwą? Make Trucks Better? No. Właśnie to, żeby robić jednak te ciężarówki najlepiej, że te ciężarówki tworzą coś pięknego. Także to jest dość złożona nazwa, ale niebawem dokładnie ją zapowiem, o co tutaj chodziło, bo to jest bardzo mocno złożony projekt. Ten kanał ogólnie jest, mam nadzieję, że przyszłościowy, bo dużo rzeczy się już zaczęło dziać, zanim go założyliśmy i on jest tylko podwaliną tak naprawdę czegoś, co myślę, że w ciągu do 2 lat wypalimy na takim polskich social mediach i na YouTubie, bo na YouTubie staramy się pogodzić, że tak powiem, ludzi, którzy nie znają się w ogóle na transporcie i nie wiedzą, co to ciężarówka, i chcemy pogodzić tam właśnie moich znajomych i wszystkich fanatyków, kierowców. Chcielibyśmy stworzyć taką wspólną, fajną, miłą, zajawkową komitywę. Niech tak będzie, a wy subskrybujcie, będziecie widzieć, co się dzieje. Jojo, jaja, bajo, jajo, cześć. No i to już tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie. To jest darmowe. A teraz szczególne podziękowanie dla wspierających ten kanał. Aaron Lada, Ariel Karp, Matthias Kunkel, Manu CC VIP i Michał Chojnacki. Dzięki.